Әлеуметтік кәсіпкерлікті қолдайтын жарқыра бағдарламасы енді Ақтауда жүзеге асырылмақ. Бұл жоба облыстағы экономикалық және экологиялық мәселелерді шешуді көздейді. Атырау қаласынан келген бизнес-тренерлер семинар өткізіп, өздерінің тәжірибелерімен бөлісті. 2016 жылы бастау алған жобаның арқасында осы уақытқа дейін 15 мыңнан аса тұрғынға көмек көрсетіліп, 21 әлеуметтік кәсіпкерлік нысанға қолдау көрсетілді. Бұл бағдарлама аясында кіріспе семинарлар өтеді, мастер-класстар өтеді. Жобаның соңында жақсы идеясы бар адамдарға 3 миллионға дейін қаржы бөлінеді. Жалпы бұл жоба 23 қазанда басталды. Баутин елді мекенінде Форт Шевченко. Қазір 24-25-інде Ақтау қаласында өтеді. Біздің бұйырса 30 қазанда Оранқол ауылында өтеді.